qaib na, mus me ntxhais me tub. Mus ntej, peb mus yuav qaib os, maj mam mus na. Peb mus yuav qaib los tua noj na. Saib peb mus yuav qaib os, seb nej pom qaib zoo cas na. Mus mas mus kom ncaj ncaj tod mas rau rau siab mus. Rau rau siab mus, mus tsuag tsuag, mus ncaj ncaj txhob mus tsuj dej na. Ua zoo ntog. Ntxawm ntawd tiag, hais li mus los mus puag tod. Rau rau siab mus na. Qaib na. Tsis ntshai os, qaib xwb tsis ntshai os. Mus ntxhais, mus. Tsis ntshai os, qaib xwb ntshai tsis na. Qaib nyob puag lug tej no na. Qhov no yog qhov chaw tua tua qaib os, kuv tus me tub thiab kuv tus ntxhais peb mus yuav qaib na. Peb mus yuav qaib qauv coj los tua noj. Saib, saib peb mus yuav qaib neeg coob npaum cas na. Neeg coob kawg li, xyov puas muaj qaib lawm. Qaib coob tiag tiag, qaib coob tiag tiag na. Peb yuav qaib mus tua noj, peb cov qaib peb cov dab xwb na. Ces peb yuav qaib los txog tsev na. Peb yuav tau ob tug qaib no los peb yuav coj los tua noj na. Ob tug qaib no tsis ua ntau yam, yuav ob tug los noj tag lawm hnub mam yuav dua na. Tam no peb ho nqaij siav na, ces tam no peb npaj noj mov los. Ho nqaij siav na, los nrog peb noj na cov phooj ywg na. Ntxim qab tiag tiag na. Cov nqaij qaib no na, ho tau siav los mas ntxim qab tshaj plaws li os. Peb noj mov na. Tam sim no ces peb noj mov, peb tau qaib siav ces peb noj mov na. Qab kawg kawg li os. Qab kawg kawg. Qab kawg kawg. Qab kawg li. Tus me hluas nkauj no noj mov qab kawg no na, tus me tub no los ib yam thiab os. Tus tub no noj mov, noj nqaij na, ntxim qab kawg na. Tus me hlub los noj mov thiab na, peb sawv daws noj mov. Noj mov na, noj mov qab los nrog peb noj mov. Cov me phooj ywg, los saib peb noj mov na, ntxim qab tiag tiag na, qab tshaj plaws li os.